nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:03. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baratang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na to mga tugang ngunyan na aldaw nin eleksyon Lunes, Mayo 12, 2025. Ini ang Bareta alas 12. Asin ako po si Bert Nunez, ang sa indong makakaiba sa Bareta alas 12. Headlines kan mga darakulang mga Bareta sa lado lokal. Comelec Bicol kumpiyansa na may sufisyenteng power supply ngunya na midterm elections. Code White Alert ipinautob kan Provincial Government of Albay, managed hospitals asin iba pang health facilities. 19 munisipalidad sa probinsya kan masbate na sa irarom kan orange category ngunya na midterm elections. Coast Guard District Bicol naka-heightened alert status sa Mayo 13. Sa lado nasyonal, sobra sa 600 na kaso nin vote buying ang nairehistro kan Comelec. Anom na tauhan nin sarong mayoralty candidate sa Zambales, shoot sa karsel. Election Task Force Command Center kan DepEd activated na. Due process sa reklamo sa Prime Water siniguro kan Malacanang. Sa ibang nasyon, Ukrainian President Volodymyr Zelensky tugot ng personal na makahuron si Russian President Vladimir Putin. Sa lado nin sports, Filipino challenger Charlie Suarez naglalaom na may rematch kay Emmanuel Navarrete kan Mexico. Iyan po ang mga headlines, mga tugang, ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ipigpautob ang code White Alert status sa mga Provincial Government of Albay o PGA managed hospitals asin iba pang health facilities. Sa office order kan Albay Provincial Health Office o APHO, pigsasabi na parte ini kan preparasyon kan mga health facilities asin workers sa probinsya sa pagresponde sa anumang emerhensya ngunyan na nagpapadagos ang botohan para sa 2025 national and local elections. Katuyuhan ka nasabing kasuguan ang marikas na pagresponde sa potential health asin safety risks, dara kan matinding init kan panahon, minor injuries asin iba pang emergency medical cases ngunya na eleksyon. Apera kaini dapat man makapagtaon in report ang mga municipal, district hospitals, rural health units asin city health offices, provincial hospitals asin Albay Provincial Health and Emergency Management Staff may kinaaraman sa mga emerhensya sa kanya-kanyang lugar. Ang nasabing kasuguan epektibo sagkod sa Mayo 18 ngunya na taon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Tiwala si Comelec Bicol Regional Director Attorney Maria Juana Valesa na may sufisyenteng power supply ngunya ng midterm elections. Sigun kay Attorney Valesa, nagtutubod siya sa promisa kan Albay Electric Cooperative na dahi magkakaiguan in power interruption ngunya na aldaw kan eleksyon. Mientras na sinabi kan opisyal na ang kaso magkaigwaman nin power interruption, fully charged and backup batteries para sa automated counting machines na kayang mamanehar sa laog nin 14 oras kung kaya dahi manin dapat na ikahadit ang mga botante. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan.
Naka-heightened alert status ang Coast Guard District Bicol sagkod sa Mayo 13, 2025 bilang parte kan sa indang esfuerzos na masiguro ang seguridad kan publiko ngunya na midterm elections. Sa datos kan Coast Guard, sobra sa 7,000 na pasahero na nairehistro sa manlain-lain na pantalan sa bilog na rehiyon, mantang piglalauman ang pagdagsa pa kaini ngunya na aldaw. Katakod kaini mahigpit ang pagirumdom kan CGDB sa mga pasahero na maging alerto asin tulos na mag-report sa saindang substation o sa official communications channel kan Philippine Coast Guard kung may mahiling na makadudang aktibidad. Nasa 19 na munisipyo sa probinsya kan Masbate ang nasa irarom kan orange category ngunya na 2025 Mayo 12 national and local elections. Sigun kay Masbate Police Provincial Office Public Information Officer Police Captain Estrella Torres, saro na irehistrong election-related incident matapos tamaanin bala kan badil ang sarong sibilyan mantang nangangampanya ang duwang magkalaban na grupo sa Barangay Peña Francia, Claveria, Masbate kan Abril 20, 2025. Kasabay sa priority areas kan Masbate ang Claveria, San Pascual sa Burias Island, mantang Masbate City asin Baleno sa mainland dahil sa maigpit na laban kan mga kandidato. Sa pahayag kan Masbate PPO, pinahimutikan kay ni ang aligasyon kan mga rallyista sa banwaan kan Baleno na nagsasabing igwanin mga sibilyan na nakasulog nin uniforme kan pulis asin pigamit ini sa pananakot ngunya na eleksyon. Sa ngunyan, day panin ebidensya kanasabing pananakot mantang padagos ang investigasyon kan kapulisan sa nasabing issue. Sa ngunyan, manageable ang sitwasyon kan Masbate asin pigbantayan ang mga nasa irarom kan orange category na dati ng may election-related incidents. Maigpit naman na pigbantayan ang pagpautob kan liquor ban ngunyan na eleksyon. Nasa 45 na reklamo kan vote buying sa Bicol Region ang naresibi kan Commission on Elections. Pinakadakol na reklamo iyo ang hali sa Katanduanes na uminabot sa 31, pangaduwa ang Camarines Sur na 6, 4 sa Albay, 3 sa Masbate, saro sa Sorsogon, mantang daiman nin na irehistrong reklamo sa Camarines Norte. Sigun kay Comelec Bicol Assistant Regional Director Attorney Annie Gomez, natauan in show cause order ang mga inireklamong individual na igwanin ebidensya laban sa vote buying. Paliwanag niya na ipigpairarom ini nin marahay sa verifikasyon mantang igwaman nin due process para sa mga ipigreklamong individual asin tatauan nin pagkakataon na simbagon ang anumang aligasyon. Arestado ang sarong lalaki na ipigkokonsiderar na rank number 6 most wanted person sa Bicol sa ginibong operasyon kan autoridad sa Zone 4, Barangay Siembre, Bumbon, Camarines Sur. Nadakop sa operasyon ang suspect na si alias Vin, 20 anyos, sa bisa kan warrant of arrest para sa 4 na kaso kan rape na dainin ipigrekomendar na piyansa. Sa ngunya nasa kustudiya na kan autoridad ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Mga tugang iyan po ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal, ibang nasyon na siniba pa pagkatapos kay ni. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SOTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuderan, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta na kundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex na L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kung
Handaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. I-schedule ang pagplansya ng isang beses sa isang linggo. Mas mabuti itong gawin bago mag-alas 9 ng umaga at pagkalipas ng alas 9 ng gabi o sa mga oras na wala masyadong gumagamit ng kuryente. Para mas tipid, linisin ang mga aircon filter at condenser kada 6 na buwan at ugaliing isara ang mga pinto at bintana bago buksan ng aircon. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa MGCP. Desisyon Bicol 2025. DCGB as in OKFM election coverage. Balik po kita mga tugang sa Bareta alas 12 para sa mga detalles kan mga bareta sa Lado Nasyonal asin iba pa. Sinabi kan Commission on Elections o COMELEC na nakaresibi na inin sobra sa 600 na kaso kan vote buying bago magpuon ang 2025 midterm elections. Sigun sa ahensya sa primero, sobra sa 500 na kaso nin vote buying ang pig-investigaran alagad nagkaigwan nin pag-itaas nin sobra sa sanggatos na kadagdagan ng mga kaso kan mga nakaaging aldaw. Kan haputon kun ari na lugar ang may pinakadakul na kaso nin vote buying, sinabi ni COMELEC Chief George Erwin Garcia na iniiyo ang National Capital Region. Mantang nangapudan man si Garcia sa mga politiko na maging patas sa eleksyon. Binuksan na kan Department of Education o DepEd ang Election Task Force Command Center sa siyudad kan Makati. Sinabi ni DepEd Secretary Sani Anggaran na magsisirbing operational ang command center poon kan Mayo 11 nin alauna nin hapon sagkod alas 5 nin hapon sa Mayo 13. Dagdag pa kan Secretary na gusto nindang siguruhon na 24/7 nasa indang aaksyonan ang mga pangangaipon nin mga paratukdo na matabang para sa 2025 national and local elections. Igwang nakabantay na special team para sa bilog na nasyon na magkondukta nin real-time monitoring legal support, hotline as in help desk operations. Pinagiromdom kan Sekretary ang istriktong pagsunod sa pagiging non-partisan susog sa mga patakaran na ipinapautob kan Civil Service Commission. Arestado ang anom na individual dahil sa pigsasabing pagbalo na manipularon ang vote counting machines para masigurong manggana ang sarong mayoral candidate sa iba Zambales. Nadakop ang mga sospek sa ginibong entrapment operation sa sarong hotel sa Quezon City. Nagugat ang kaso kan i-report kan iba mayoral candidate na tangroon kan grupo na manipularon ang resulta kan eleksyon para siya manggana katrokis ang 30 milyon pesos. Kaibahan sa mga suspect, sina Chody Abalos asin Cherilyn Adriano na nagsabing may koneksyon sinda sa Commission on Elections. Apwera sa duwang suspect, nadakop man sina Roland Ucab, Joseph Ung, Ralph Edward Salas asin Francis James Mapua. Mahahampang ang mga arestadong individual sa patong-patong na kaso, kaibahan na ang estafa, usurpation of authority asin violating the automated election system law. Siniguro kan palasyo ang pagtaon in due process sa Prime Water sa tahaw kan investigasyon sa mga reklamo may kinaaraman kan bako marhay na serbisyo kan kompanya sa nagkapirang parte kan nasyon. Sinabi ni Palace Press Officer Yusek Claire Castro na padagos ang investigasyon kan Local Water Utilities Administration o LUWA may kinaaraman sa mga reklamo asin anuman na suporta gikan sa man iba-ibang sektor, iyo ang pigko-konsiderar na patunay na seryoso ang administrasyon sa pagsimbag sa isyu. Ginibo ni Castro ang pahayag kasunod kan formal na reklamong isinumitir kan grupong Bayan Muna na nangangapuda na ibasura ang gabos na Joint Venture Agreements o JVA kan Prime Water sa mga local water districts. Sa hapot kan media, kung bukas ang palasyo sa pangapoda na ini, tinawanin doon ni Castro na ang presidente asin ang administrasyon nagtutubod sa due process asin kontra ini sa ideyang cut the process. Sigun pa kay Castro, pigkakarkulong nasa 16 milyon katawo ang apektado kan pigsasabing palpak na serbisyo kan Prime Water dahilan para tulos ining aksyonan. Siring man tinawanin doon ni Castro na dai pwedeng basta-basta magluwas nin desisyon na daing supisyente na basehan. Rinuso kan mga parasira sa West Philippine Sea o WPS sa Zambales ang kadiwa sa kanlurang karagatan project kan nakaaging aldaw. Sa nasabing programa, direktang pigbabakal ang mga dakop kan mga Pilipinong parasira para masuportahan ang sa indang kabuhayan mantang
pipakusog man ang presensya kan Pilipinas sa dagat na sakop kan nasyon. Piglansar ini kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources as in Philippine Coast Guard sa Baho de Masinloc sa West Philippine Sea kan mga nakaaging aldaw. Uminabot na sa 11 na hotel sa Pilipinas ang midbid sa listahan kan prestihiyosong Michelin Guide Hotels sigon sa Department of Tourism o DOT. Ini matapos makalaog ang 5 pang hotel sa nasyon na kumpresto kan Fairmont Makati, Manila Marriott Hotel kan asin Newport World Resorts, Solaire Resort Entertainment City, Raffles Makati asin Shangri-La The Fourth Manila. Nakaibahan na ang mga ini sa naenot na minidbid kan Michelin Guide kan 2024. Kaibahan na ang Admiral Hotel Manila, M Gallery, Amanpulo Crimson Resort and Spa Mactan, Hotel Okura Manila, Nay Palad Hideaway asin The Peninsula Manila. Inako man kan DOT ang pagmidbid asin iniladawan ini bilang pagpapahiling kan matibay na hospitality na pigtangro kan mga hotel sa Pilipinas. Bareta sa ibang nasyon, nagpahayag nin kamawatan si Ukrainian President Volodymyr Zelensky na personal na makahuron si Russian President Vladimir Putin. Nagpahayag nin kamawatan si Ukrainian President Volodymyr Zelensky na personal na makahuron si Russian President Vladimir Putin. Itinalaan na nasabing pagtiripon sa Turkey sa mga masunod na aldaw. Inian magiging primerong paghilingan kan duwang leader poon kan mamakot an matinding gyera. Kasabay mandigdi ng apodan ang Ukrainian President nin ceasefire poon sa aldaw nin Martes. Baretang Sports, piglalauman na makakuan nin rematch sa Filipino challenger Charlie Suarez matapos ang pagkadagos kay Emmanuel Navarrete kan Mexico. Dakula man ang posibilidad na magdeklarar ang California State Athletic Commission na ang laban iyuan no contest. Pinundo na sa ikapitong round kan mahiling na nagdudugo na ang walang mata kan Mexican boxer dahil sa aksidenteng pagbangga sa payo. Dahilan digdi pinundo ang laban asin pugol kan Mexican boxer ang bentahe asin sa iyang namantinir ang WBO Super Feather Weight Crown. Alagad dakul ang nagkwestiyon na ang lugad gikan sa suntok ni Suarez asin nanggana sa naini sa paagi kan technical knockout. Inako ni Navarrete na bako madaling kalaban si Suarez asin na difisilan ini sa saindang laban. Naimbento ka mga eksperto ang Ascent Pocket Notebook. Ini sarong durable asin compact notebook mantang ang ballpen na gabint digdi inspired sa space technology. Kasabay sa features kan notebook, ang carbon fiber cover asin waterproof pressed limestone paper pages, ipigdisenyo ini para sa long-lasting use asin versatility. Istorya na iiba! Para sa satuyang special story, piglansar kan Department of Information and Communications Technology asin Commission on Elections ang kainot-inoting 24/7 Threat Monitoring Center sa nasyon. Ini bilang pagsunod sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na siguruhon na malinig, onesto asin matrangkilo ang midterm elections ngunya na aldaw. Sigun kay Palace Press Officer Yusek Claire Castro, ang monitoring center sarong real-time digital command post na matutok sa pag-aram, pagpugol asin pagresolbar sa mga patakot kan online misinformation asin disinformation ngunya na midterm elections. Flashback! Ngunya na Mayo 12 kan taong 1962 ipigbalyon ni Presidente Diosdado Macapagal ang selebrasyon kan Philippine Independence Day hali Hulyo 4 sa Hunyo 12. Ipinaliwanag ni Macapagal na dapat ibalyo ang Independence Day sa Hunyo 12 bilang iyo ang petsa kan iproklamar ni General Emilio Aguinaldo ang independensya kan mga Pilipino sa Kawit, Cavite kan taong 1898. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang Bareta alas 12. Tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Shout out po kay Queen Georgia Lutivia na naghihiling po sa satuyang ngunyan asin sa iyang pogi na si Clover na sa iyang aki. Sa pangaran kan mga nagsurat kan Bareta na pinamamayuhan kan satuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz kay basi ni Miss Jenny Matthew Balyaran. Sa lado technical katuwang tidyan si Sir Joe Napolis asin si Mr. Jerome Nico Martinez ang satuyang IT, social media partners Miss Shara Leron asin Mr. Jimos Barrios.
Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Mega Force Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Ako po sa indong naging kairibang ngunya na udto, Bert Nunez. Thank you so much for watching. Abangan po ang masunod na programa. Always number one, always DCGB. Diyos mabalos po. Thank you for watching. Vote Sa wisely. indong nadangog ang mga dalakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga.